Иван Егорович Федосеев досаатын чырапчылуухун дирин орто осколата 2-6 сылтан сүгер. Бүгүн боскола төрттемите сүз сыллах үбүлөйүн белетир жоро күнө. Бу огону бары түнөн дегиттер сатабыллах, кең билийлах гына үөрөтүн такайын тахарар, улускере болбакка, республикага тарбакка баттанар бастын үлелээ камнастаах оскола боларын. Сылжыбыт көрбүт истибитере кихи барыта белети сөгө мактайы көрөр. Оскола дерин историятын кердис кемнерин керехелир түмел бар болан. Манны кирбит кихи үйрэх кыхата кайдах сайдан испитин. Нехелек сайдыдын кыта ситимнен бет кен өйдөбілі ылар. Беги түмел бет Гавриил Афанасьевич Кузьмин атын сүгер. Кене баланна бастан бу музей тәрьергер история кердис кемнерин отчетого времени сырдатан, он бу краеведение каста салала хүдө хулахан музей түрүттөбүт. Саха серигер үрэхтэхэн тынчы тогу сүз сүрбе бирсыллахтан сагаламыт. Беги осколабыт бу тынчы тогу сүз сүрбе бирсыллаха сетинни сүрбе күнүгер түрүттөмүтө. Иван Прокопьевич Сидоров чагынай жетигер ону барда 32 ого үрэммите учуталынан Мария Алексеевна Амосова үлелебіде. Онтан тынча тоғы сүй сүрбе 5 сүрбе 6 сыллаққа дүет кластағы оскола тұтылдан, ол оскола келін тынча тоғы сүй сүрден 2, 12 сыллаққадылы дердон болбыда. Тынча тоғы сүй 35 сыллаққа бұ сетті кластағы оскола қалыбыда. Манна бастақы выпустары тынча тоғы сүй 5-5-6 сыллаққа бүтер біттірі. Тынчы тоғы сүйіс сеттуын сыллаққа физико-математический класс ағылдар, онтан тынчы тоғы сүйіс ағуын ағы сыллаққа республикаға бастагытынан агроскола болар. Білеген бұ агроскола ты қахайыстыватын тоғыз дегеттер сатыбылығар оғылары өретен ұхуен тағарар. Оскола коллектива күн бүгін сүз сетті онағы сөренетчіге бару ұслобияны ұңырон, сайды білі көрі артығар арылан, сыралақтық үлелігілер. Сүрін сорок үйрек қатыстыватын үрдеті. Аспит үйрек жылығар түйетоға күхіл көміс медиалінен бітерен ұчуталларын, төріппіттерін, үйрүйлерін үксепіттер. Бұйылғы білуйді ақсыл бұтығар, оскола бұтығар сүйіс сәтті онаға соға үйрене қалыпчар. Онына түрден алта педагог, ол егер үрбет оғыз әдер әртімне ақтағаны бай опыттағыды ұшталлар үлелігі жалар. Бұйығы ұшталлар бұд мастерсті баларын сылата үрдетінелілер курстарға, семинардарға, вебинардарға, оны датын атыттарға, оны профессиональный конкурстарға қытталылар. О күрдік бұ аспытыға бұйығы химия бұд, оны биология бұд ұшталы Петрова Майя Васильевна учитель года улустағы конкурсқа қыттан, учитель-исследователь атын ұлбыда. Конкурсқа қытты кейіне тұн ұшыталы бәйтін дағаны бәлемнеспілді ұшыталыр хайынларар, харақтарын арайар болыға де. Онна оғылар бұд олимпиадаға интеллектуалны турнирдарға сетігелі ақты қытталылар. Бұл рейіні өрақ жылын түмігінен улыстағы олимпиадаға хүрбалыптағы қиылақ, онны призер атын ұлбыттыра. Бүкке оғы Эверстова Света технологияға, республиканская олимпиадаға призер болбыда, Кузьмин Владик физкультураға қиылақ болар етіспеді. Бір кәлім экзамен мұт түміге Султан Халкаралан топсар. Бұл рейіні өрақ жылын түмігінен Эверстова Света химияға 99, Нучитлығар 90, Толстоу Хава Мусия литератураға тоған балы ұланнар үрдіптері. Өрек бет қачытты бата, әттоникі бірігінға тақсы бұта, білейті сүз бірігін. Оғы әргетші сайдылақ кейі болан тақсы тігір ұлақан болғамды ұруллар. Манайқа иетер, өретер қайыз қалу әттері жоғын ұрулы ұлалар. Культура түтер сайды бұ оғы наға әлбаға берер. Оғы бәйтін местетін бұларығар төхі күс болар. Бұ қайысқаға Тарасов Семен Константинович сүрбеттен тақсысыл үлелі сылджар. Кені оғылыра театральнай конкурстарға өрі местелі әлілер. Оғына кәнікі үссылға Макарова Марьяна Тимофеевна оғылыра гитарнай үрі құрғығар жарықтыр. Қыралардан сағалан осколыны бітерін оғылыр бары күтталар. Оғына бәлірі үрі айырға қолын олыр. Международный, он республиканский конкурс торга сети хилях тык каталар.
Беги музыка вот учитала Петрова Нюргена Юрьевна, бейтин улетин таханан оголору республиканская международная конкурс торга катыннарар. Ол курдук кини квартета бриллиантовые нотки международный конкурс лауреаттара болаллар. Маны таханан фольклорный конкурс торга ситихиляхты Карякина уля кыттар, кини мин олонхо оготобун ден республиканский конкурс лауреатынан болар. Дабан ого театральный студията «Синяя птица» онна «Тосмаска» республиканский конкурстар дипломаннара. Беге спортсменнар быт республикаларын честерин көміскен Россияға тақсан күрақтығаллар. Олардан бейдестерін көңіл тұстуға беге аттық бұтын бағара быт Олег Фамины, тренера Иванов Дмитрий Федорович. Кенники сылларга кескиллях эдер үлхеппит Пугачев Георгий Федорович. Мен хадарык параттан күнайы хүббеттен тахуа хаджар. Бұйылғы хылғалы үйіз класс выпустанна. Тын кара кәккә сетейлер балылар. Республика президенттары балылар. Харитонов, Джолос, Кузьмин, Владик, Прокопьева күнней бар. Россия кітті кітті хаджуыта кіргіттірга. Унатты ба аспыт сайын икки олым. Манчары аңылыра кітінділар горнагга. Сетихилахты кытты уттыра, бидилан көрмінерге меслес биттыра. Агры Хайскалағы сколыға оғылыр хетті идени берер бизнес инкубаторға маны тенге автодиялы Хайскатыгар охуылан, жақчы да олыққа білімне ажам болан үйінен сайдан тақсалар. Ол күрдік автодиялы, животноводство, столяр, швия, предпринимательство. Бұл хостерға оланы коворкинг центр бар. Мен боланым бұны ажамын, білеген боланы автодиялы аверін ажамын. Он на столяр, он на животноводство был, на мен бем лично баром жертвен столяр был, на второго бедердахпина столяр, второго разряда идени олан тахсахпина басколатан. Он на автодиала был, на мен свидетельство олан бедердахпе, тохсус он усвоен бирис классер тахпина, когда пекера, о свидетельство на олан мен баран басхот я мен барабасу тарахпе. Мен болан кәпсем әті бұ бұрылы ағыртуғынан. Мәнні олығына қа сезон айы 15 оғыл ғыжыр, оны олығына бұйылғыттан 30 оғы сылжақтан бұрылы ағырғар. Бұл ағыр бұдым бұл бұйылы меттін бұл үйбілі бүтін әпті өйіндерін бейімін шеші өйт үйбілін бұйыл капитальный ремонт оғынды бұд, әбі 10 кемпин олар олар бар, онына астылу ойын хағанда мұд, оңырын бұл ұсырынығын оңырын мұд, еннегетін отты бұл амытынан сасананы лағыр ұлысқа оңырғы ден бұл анақ, отут меселіақ ден оңырын ғыры бұд. Оның ұттан үйірақ өтті бейге бұл профессионалы дені беріп бұғытынан бұлырын ғатта ғаламыд хаң дирин профи ден профессионал обучение вот игр беси девятин дистанционно бирен хаглат вот был был она а он без он то тюден та та сау гота бастыга хвидесиз нагланнар тагастлар он то был был она холур бие был рин хетте агрошкол алта агрошколага и пополах под на был чурапчулухун школта баратыгар тенит тибит манды кен кайсхалах бастыга лелеа госколага нехлеги хиттенере болбакка улус арас нехлектериттен белдетер арас улустартан кытта келен интернака олорон оглор үйренеллер. Бұл интернет бит болғана бұлырын улус үпқатчы көрін капитальный ремонт бұл бұта есет түтігер бұйыл болғана бұл мен улус үпқатчы көрін онына выпускникті бұқатчы көрінна фонда хаммыт тас өттүтін апшып қалан оңырын дендетін тұрора бұд. Директор Михаил Спиридонович анығы үйе үбіләйінге дағыны, опсай үләға хамнасқы дағыны олары ер түрген тетімегер сөптібәхіндерін үләне хамнағы кең далағынақтықтері еніңдар. Ол курдык арас программаларга, грантовай конкурстарга кыттар инициативный бөлөктерен бу үсылыгер каз дааны мөлүен үбү тастан келлеринен оскола материальный технический базадан каңытыга үтүмөн үлө барбыт. Кылгура басқа халамытен кыргызсты программата бар, бүке комплекс азвисеси территория министерсеси хозяйства нүнгө, ол нүнгө бу бурушатка ден моя красивая школа ден парадигма урамыт. Бүне хелек багалтыда Борис Петрович өйөн, улусу багалгандырын чемпионы шоян ите парийек ахан бу тыгынча хеттүүс кваданатта бурушака бутун огоно москола инники ото бу осай көстүү түгер хүддах улухан
он говорила. Он это мин буманна даже би бу уйбаню досо атын холун вити тәрбит бу жонуга тасамман пересиептеге тасамман Николай Ивановичка бай банаска тасамма олатыры тасамма көдөһүмүн бу атын вити тиякка демин буюхун туран турабыт аны бу күһүн биге асбыппыт кине школа оттеннигер атын хүгерин хевестен оңран мин бу жүгөнүн туханамман жонугар Хергетин хамахтанабын бу агаларынтын бии бир осколутна атын хүгер уйбаны көз доса биюхун обуттыргер. Оны таханаматы быйыл эмие бу кыргызсы программаты кыттаммыт бу ограждение бутын ыллыбыт. Манны булла агы сүз бии метерелле капиталыны оңу болла. Манны булла тун эмие бу нелекпе халтата, улус салтата, оны министерсиз хазасы мөйөннер үтип гран проегин ахамы конкурса ахамыт ыламмыт. Эмие манна Улхантын тутуу болла. Оно таханым аттын федеральный гранны милан турабыт, президентсе гранны маны уллана министерство помощной политики нюнгі 2 миллион тақсалах гранылан турабыт, маны уллана бейе сынтай тарақтыр ылан, мотоцикл ылан, оны оборудуына ылыбыт. Бұл уллана курғалы ішін лагерден бұл уқта боғыны хылстота қачиян бүкөрен істен мені патриотиске өгіғанаға, Юрехте хенге бартыгар ди хаваргына гранылан турабыт. Тынчы тогы сүйсүбө 4 сылакы тутулубут бу 2 соскола жете. Тердон 2 хылтан хеттон 2 хылгадылы. Деддон быгытнан үлелен, элбех огону хоргуюттан, өлөр өлүттен быхабыт үгүс көлөнө жан сүрөхтөргөр ураты күндү местенилер ыдык же болар. Онон үбүлөйү көрсө, оскола салаттата манна музей жетери бите керексе биллех. Он оттон түмүкпер этимете бу диринеге агрошкола сүйүш сылынан бары выпускниктары үлелебит педагогтары барыларын ханделемете бу сүйүш сылла өргөддө юбилей бутнан он отта эхе дүшөтүгү багыры мете дүшөтүгүл маннык түмшүлөх болун эхеги түмшүлөх булла канатта бихи хаддан эхпейт нехелекке бары билерби куддуң оттон бу Касальна и телетеллер хайдылах бухтырына тон нехелей хайдыта болнады. Он эти лозунгунан улебет хамнаспыны гитавыт, он отто барыгытыгар чеген чедбик дуру вейны багарабын, этенге болу хайын.